Хакас чонун улук нере көп. Сагамокчыл пазы, чирине пазы уртундой сагысқа кірші. Олар 90-лардан сагарапстың чуртызға кірпырғанар. Бу улук күнерне чуртызыпсға айландырар бастығы жыларнан пірсі. Валентина Кирилловна Татарова ол 9-ты тастабин, чибіргі чылжа барша. Ол өнін депстың учоны Николай Федорович Катановтың 9-тарына түстінчі. Чоулық түсті үлікінер хостыра ненже-ненже ученайларының тоғыстарын сеткіп қығырып, басқы істізік жілерінің чөптіз, амды арлық көрік жілер сірірінің алының арға нақ тоғысы ғаршы. Ол аны Хакас чоның айчылы адып салған. Саға мана бұл тоғысты көп кізі етті. Мен ұлық алғысының айлын жампырай бұстың шоңға. Мана бұл календарны қажанда еткен хабар газет. Аны оға қынып еткен. Че бұстың орын қыпырған үлікіндеріні бұрай кейірген. Че ол үлікіндер шарымы бұрай басқа кестіністің. Че еде болса бұстың жон оларыны тұтша. Че сынның қайдық кестіністің бұстың жон шоқтан. Аны үлдік бұстың ученлар, этнографтар, культурологтар, этнологтар, философтар, историктар. Базы көп кізі бұны мәні үгірініп, түптізіп, амды бір сағысы келчелер. Бізге керек бұстың айжылының бір оңдайлық, мана мындақ қадетергі график бә. Мана бұл графикті алы терге біздің айжылыны жи. Бізді біше біз мүшел, ол мүшел 12 жылының графикі. Ол адача мүшел. Анды кізі жылы, анды хабын жылы, анды турна жылы, анды хозын жылы, анды түлгі жылы. А біздің жи. Айлып бірлешілді, айлып бірнешілі. Мен ана тапшам ай шылы. Мен саған жым ұпырайысыны білдістік болыр. Тадыр жоның, қақас жоның ай жылы. Бір жыл іштінші, қайдық айлар, қайды адылшы. Жыл базынан пасти, анаң аршы. Оларына мен піде чарсылар шықпын. Олар біздің чоның құдайларының, ибіркі чирчаянның базы қызының балғалыстығылар. Мұнды чылдағы ұлық күнер, тайғылар, малжыларның, хырачыларның, халықтың базы сөбірінің үлікінері. Бір амғы тұстағы тұн байрам базы республика күні үйге күршелер. Айчылны сғарыр алнында Валентина Татарова ол үлікінер чонға керек бітіп, оларның қайзыларын ғорыт аймақтырда ертірген. Мұнда олар Россиядағы культура чиндызының Хакасидағы бөлінің ұстығы жызы Юлия Константиновна Тиниковының қады бірге тоғысты апарғанар. Біз хабаржылар біреу үлікінеріне үйек сұрғапыз. Мұнда кезекте көр балынар. Чон көп чылыс шабы қайды қайчауын үлікінерге. Валя, проширіне! Мұндан мұнда жанды. Чон пілінзін оғы бұғалай басқа өлікіні біздің олығыларымыз арлы пертір жыңнар, босқа алыныр, керіктер кертіндіршелер, бастығы жылар. И ам бұлтыр, декабрь айды, бастағызын біздің аймақта таштып алды, айбазы деп өлікінердерге біз. Анда көп кізі жылысқан, анан кізілердің жоқтысқанды, біздер ол өлікінердерге Валентина Кирилловна Татарова келген и Юлия Константиновна Тиникова. Бұл өкігізіні біз өнетін қағырға біз алызар, келгеннер ол аның үшін оларға алғызып жетіршеміз. И өлікінге көп кізі аймақтың жылысқан.
көп қындық неме ескендер, көп неме сұрғылар бергендер, и олық жоқтазық барғаннан деді. Аныңызғары, мен сағын жам, ам пүн көрдім хаққас календария. И ол хаққас календария сғары, пістің жон, постарын өлік күндерін білдер. Постарын олығылер, постарын қайды кізі санерге, андар оқ кізі шылында ол өлік олық доқсы барша. Че біскі алдығы жонғы менің жоқтасқан библиотека тоғыншыларының күрекелерінің ұндағы өлік күндерістірергі литература жетпенде. И ағыбанда методический центр төсілген болса қайдақ жақсы болдар жақ. Өнетін ұчонылар, этнографтар, хамнар жиылызып, пірге болып, и анда ғолық доғыз ертірзе жоңдық қайдақ жақсы болды жақ, тұза болды жақ. Шын өлік күнеріне қайды ұлықлап жа, ертіреге сағын жа. И көп қайдағыда біздің өбекелері, біздің қиға сөздерін, қайдағыда кейбірлерін, кізі біледі, шон біледі. А шиет жүнға, шиет түлгі, шиет түрізі қайдақ жақсы болды жақ. Книгалар зығарызы. Мұнды сағысқа кірші Хадид Жылпазы хост районетін методика тоғыстары сығарылған. Ол тұстағы банда наука методика кіні тоғынған болған. Валентина Кирилловна, Галина Григорьевна Казачинованан олар пұл Жылпазы үлікінің бастық жылары болчалар, анды тоғын тұрғынар. Сағам Валентина Кирилловна Пасхада үлікінер хостыра чарыдығылық тоғы сапарырға кемді. Ұлығыларда чепірге арызынды. Бүн ол Николай Федорович Катановтан адының национальный гимназиядағы тоғазығды аралысша. Бұл тастарды письмо мұның алмайды. Құсшылар тасты кеткен. Бұл тастарды сығар піске қалысын. Мұнды сірге таңыз ба? Осы тілі солярнысы ба? Күн таңыз. Бүйін ол қыстың керіпті, я? Қыстың государственный үлгілік рай қазының қаттегі таңық бірші. А не мұл таңық бірші? Не мұл таңық көзі? Рай шеді мәне. Бір, үкі, үйс, төрт. Бұл ұйбатский чатыс басылығын көрдік. Бір, үкі, үйс, төрт. Алы мұнда ғолында, мәне, бір, үкі, үз, төрт. Мұнда мәне көргер, таманды, мәне, рай шепті. Мұнда жүзі көргер, и төрт. Немедір ол? Ана ол өнінді күнтің мәзі жоқтықша. Кесмін мұның алында біз жоқтағыз күнтің. Біз күнтің кісілеріз. Біздің календарымыз рай күнінің. Че, и чеміз біз бірайы мәне айтың? На айға, ебеға, үстінмейм, на айға кешеміз. Шеш ұртап шағыз біз рай, дергі керек, күнмен мен. Шеп күні қостыра. Немедір ол? Ол үстің күнеріміз. Ол үстіп, дергі керек ден, есенің ұрамды кеністі, базы ден, салсы стаян. Олар прайзы, прайзы болшағыр. Бірсі жасқыды, күскілді, күскілдегі. Дадарлы бағаны түйте біз теңіміз күні қачан ай базы күн, ұтыртүйдір теңіміз бар, жасқыдағы теңіміз күні. Қажым болша? Че, тағырық. Географиядың неме тұрғызын? Тағырық, шоқтың нәр тағырық, сұрайды тұрғызын. Кейбіргі үшін мақты.
Сағым бұл төрт ұлу күні тексі халық чоның таңықтер өлі күн итсаларға керек бұқайдығы. Чечіл базы-базы күспазы ертірілчелер, күспазын дөртін тойы болча, күн базын сос білдіріндегі музейдегілер едек ненжеті чыл чұртызға кер барырлар. Ай базын біл ертіргені рөк. Күнге басқышепс, біста ұнды дейді болзын. Таңда аны үлірлейпс. Астамақ салған қызлер, сан сөстер үсті, одынды, читірдім, өлдер үске, күнге, егір хан ұсқа. Чепу базы басқыда өлі күнірні, чейбіргі чылжы таңықтып, ертіршелер пістің жоның кейбірлік кертін сіпірігізінің қызлері. Бүйін ол пірігістің ұстық жызы ол өлі күнірні, хайди ертіршеткін нерінің өлескін. Жылбазымды ұсқа салған қойды сұқ, немен ұдырлып жүріп ертен ерті, бастағы сұғар алдында ұдырлып жүріп, немен тегір халқызы азылар еді. Тегір халқызы азылызы, ана үркі жаяны түсшілер, еншілер. Ана сіз жылдың кіздердің үшіректерінде шылып ұлпаршы. Асен ұт, қарқы көріне жүнеме ұл. Энергия тушила, ощущение энергии. Он дух стоит, а нам без струнчивс, не знаю, с тем же чиливсте, шоновсте, шоновска тоже было рула, кишила хайрол, хайр энергия. А нам чирине не удобно, что чирине не нога чирине, чирине и хандигер для урс тренуется, а ты с ней весь тушила я, мать земля тушила, а потом чирине. А ну ваши ширины, ширины, какие правильные, время толу парзе, ищи, хандигер суголовщи, суголовщи, а на ширде рай астамахущи, астамахущи це в том, что у нас пикчуштир, а на арабские по захин кюрегухкир, улудиркир, а на куне ширины, на куне бар.
декабрь это хожим кун туше, нема кун кузе кун сохкузе кун нема поступла тяглых танче айнче декабрь это январь это а нема июня у кузе налом ноче а навара у кун тапаче шайгадага летнее солнцестояние у кун тапаче они азда крайне мы уж поступше. Кизиде по курсе поступала тюрезе шачи. Она тизегенге туше, тизегенге туше, она азаха туше. Азаха, но бунде по природе на бодахин курсе нема цикличность, кизинан бунде и правильно тих. Ходи природа да вообще, и кизиде и тих вообще. Она наре, Шит тус, шебірге шас аспырған тус, ну, уже шебірге, ну, қажын институтыр тус, балза, семьялы, бұлпарза, ол дұшапшым тус болшы. А как раз, неме, природаны көрзе, неме, мне олы күн, ол бұлпаршы. Ана ғары олы күнде, прай астымық, деле, неме, ұттары деле, неме, шайхлы жылар. Самый күші, иңні күзі, күзінде, природа иңні күзінде, екізіде иң күзінде болшы. Аның неме, осенне равноденсе күспазы, не хажын кізі, палылар түйрет болшы, палыларды түйрет балпаны, палыларды үскіші, тұрғызу пүттір болшы, неме, матылыма тоқытмашы, а не күспазы да болшы. Она природа на курсе природа нема урожай, кизе урожай вообще, а кизе поздно опытар курсе, а рахсно вообще поздно заработа, ходи немели туза идем захче, а она ноябрь это улугларая вообще, улугларая ул хожен писте нема писте потом кишон писте бүкілері пісері айлыны олардың сұрын жүріз. Бұл жыл, 15 жылды ноябр айды, үйтағды қақрас ола іштігілген айлыныз, бүкілері зәрі айлыныз. Ол немәні үшін бұлзы етші. Қысқаны үстайды, ептек тоғыр боларға, төрт неме ола зары айлыныз болған, сұрыныз болған. Хайрыланар шуныпсты, чейліпсты хайрыланар, қолызыңар бізге ептей тұбыр болар қысқыны. Бұде қосты чоқтап кеңіз тірігілер беріп, чет чонға білістік болзынтып, чоқты апаршалар пілікжілеріпс. Наталья Елизаровна басқыда өлі күнеріне хайди тұчытқынарын чоқтығылып берген. Ол қыздар көп чапсық пілістер босқа алғанар, дұғазық, тұзылық болған болар. Мен бұл шоқ апарғанды бұға көп көмін басымға біліп алғам. Ол бұстан геріптан солярды знағын жақсы біліп алғам. Неме ол керек. Хадияны тұзалынырға, хадияны жақсы біліп аларға ноймал неме ол бозынау көзіше аны біліп алғам. Аның күнір қайзын хакасшыңды ұлықсанып ше. Үлі күнірні істізіп Валентина Кирилловна мұндығы сағысқа келген. Бұл письмон чылмының алдындағы тастырды кертілген піліс, ол олың айлы кертініс немес. Ол бірай науқының балғылысты қосқыз. Халғыншы тұстағы үшін айларының тоғыстары аңызына керіші болчалар. Біз телевизор көршіпіз, компьютердің тоғыншыпіз. Но біскі бұнева керек. Арсы керек. Бірай бұл неме нұғы керек. Сағам астрономия сәрінің табылтырлар. Бұл күні де тектің неңемес шерінің үстінің, қайдеге шерінің өзенінің, едру орыстық алымантиядың қайдар-қадар
тын күстік энергетический выброс болшы. И ол андық выбростың орты тузылынзы, ол туза болшы. Андық энергетический сгусток кілзе ранима тұрлып барсы. Жыл базы болып. А күн базында идік ранима қади барсы. Пары-пары-паның күннің дөзін ішітші. Аның ол күн ісітші. Рай ол немелер астрономия сарының сағымғы тұсты ұлық істезік хостыра көп неме көсетшілер. А мұндағы жұртып шықтан жүн пысталы болаңыр. Нұға пыстың нәде күн күршетсе, чарытпен жылыр өз ергі. Алы ол тұста сымзырық шөрге керек. Ондар болыға шарабыз, қатқы шөрге шарабыз нұға. Балаға өзегі білбен жәлір, жатырға шарабыз. Өт көріңдер. Қади жерге мәне шерінің орыстып мен шоқтызым едіру я, үйкіннің бұ энергетический круг дейінші. Я, бәде болды, бәде болды, күнзі. А, ерді күн бәде барып сеші, күршіңізі. А, мұның бұлың болып біршіні. А, мұнды, аны біз көршіпіз. Тадарлап тезе хойының. Хойын жүрші, энергетический хойын жүрші. Көріңер, ол тұсты қызының құдында апарымызға қорықпас. Жонда бар анда? Бар. Көп немі бұл сәрінің бар. Жеп ұпыра білістер ұнды бұл бұрған. Біздің ұлығылары біздің бұрынғы пілінізі сын болчыт қынына бұл базы басқада көп керекшіліп жеткен наука тоғыстарын адағылып кертіндірші. Анзын ол чарха темніп жеткен тоғызынды сығарыр. Чөпін ол хакас жоның айчылын сығарырдыңар чоқ апаршы. Мен сағынғанда аны чыл базы алнынжы сығарпыстын қозы чақсы боларшы. Чөпістін жон түше бастық еді бал аның шоқтын. Мен сағыншам бұ тоғыз орында тұрбыз. Біздің полыс үшін қады көдіржің бұ тоғысты кезілер бар, организациялар бар. Біздің үші оны біздің салы баяра кезілер бар. Оларға төстініп, база өнінде сағыншам, біздің ұлығылар советіне төстініп, бұны мәні шұқтысы керірге ойарық болсын деп сұрыншам. Сыныпта айчылға керілген үлікінеріне көрізіл, прайзыда хаджанда ұлығылардан ескен, алай кенделерді хығырған үлікінер. Мында олар бір жерге чи тартып барғанар. Шонды шүтіпші тайығылар. Ұлыға келкім неме, ұлық неме, елбек неме. Бістің тайлары, бістің ежез әрінің тайлары соғылып шіпсе. Хадидері хан қостыр. Анаңар бәде бұл мені бұрай үлкіндер хан қостыр баршын. Аны үшін аны тайып шетіпшілер. Тайғылар аданы. Анды я шердайық. Оттайық, суғдайық, тигірдайық, тақтайық, қазыңдайық. Ай, қазыңның тайығы болдыр. Сағының арол қайдар-қадар орыстып, тілбестіп жұртва бірнішене. Чұқ, ол, оланғай, олуқ, елбік, үлігінер, аға шелізіп, аны қады бірге, бұстың ебіргі шаянға айлыны бұрай айлын жаң құтырлар. Аны олуғылып, аны бұрай. Ол аны құсыз, үлігін. Алай тайық сөз. Алай қадетерге сағым ол үлікін сағын жіпсия, пресет салт жіпсия. Ол үйдік жүрттерға керек. Олық күндер үйдік жүрттерға керек. Тайғылар жүрттерға керек. Көп біздің андық барлар біздің малжыларының олық күндері. Алай бәде айран күні болшы. Алай оларының өрен құртын олғыланы, өрен құртын тайып шылыр. Үйдік, оға елбе көлігін болтыру. Бәде көріп алғанда, я, малжыларының, базы қыржыларының үйдік аспазы болтыр. Аны үйдік олғылып. Бәде ал болға керек, бірай түлінің бөзіне болған тұзақ кескіні.
я кишек балларни. Алай ата дежем ондай. Але мене тросин бол парган. А пастын гол, хайтар гадар улух. Бай хазын күнім. Биде көріп-көріп, алай айбазы күнім. Биде көріп-көріп, хуртай хай. Хуртай хай дөк адалша, хуртай хай. Аны керек-керек орыстып тезі месті стариков. Аны сандық, аны үддік календарды тұрғызып, хуртай хай. Ол тұсты, пастын бірай улух жонны алқысты жаңар. Дөк ұмай болжын, ұмай күні болжын, аны дөк алғысты жаңынар ұмайыны, ширініні үштін тойы ейдіп алғысты жаңынар. Бұрай өлі күнлер я шарымдық болған қадей. Бұрай пұцикл үгі шардыға шарылшы. Бұрзы я алға сұрап шақсын, жылбазды сұрап шақсын. Пір бізге шақсынан мұрлар, пір бізге бұрай шақсы өзіс болзын, бұрай шақсы мені сұрын жақсы. А соны біз алғыс деген керіпіз. Біздің шонның алыс беріс кейбірлік шон болған. Мұндағы үлі күнір шонға керек болзы, шон аны болзы едір. Шон қаде болыспан болзы, шонға керек болпан болзы. Ол үлі күнірге келбесек, үлі күнір ертірбесек. И анда ұзыр олар дұрғыс басы. Раз олар келедірлер, ертіредірлер, аралысшалар, шонға керек. И бұда календарь жонға жұртысқа керілер тұзағынша. Бұл тоқсы өмінің етікші. Аймақ ұчон айлар, аймақ басқа бірігістер кізілері. Олың ай чон, постың кебірлерін жұртысқа айландырығы күстерін салтшалар. Бұл қақас жоның айчылы, ол тоқстың базы бір салттары болча. Айчылыны чарға сғар берірге болзыр кізі табылзы, пістің редакциялар айланырға чарир. Телефон 2 4 6 12.